Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Meghalaya State Olympic Association kabalasyong ye ka jingelang ha ka khandai trik ubna yayong arajar arpuway. Kalapan pauru ye ka jing sngaw diaw hadok kata-kata. Halor ka jingwan lin shop jong ka klam jingpang COVID khat khandai kabala penthot ya ka jingpen kre ban penlong ye ka National Games hagani ka Jilla Meghalaya House nem arhajar arpuar. President jong ka Meghalaya State Olympic Association uba Bantaydor Lingdo ubalong ru menteri jong ka Tanat Sports and Youth Affairs jong ka Sorkar Jilla habayekren bat kilat pathay kubor hadin balawai ka jingyelang uliyatho bawat la ka por kadang sa tang sisnem siteng nakabenta ka jingpen kre ban penlong yiki lempung yele kai jong ka National Games hagani ka Jilla hanray hado menta ka Sorkar kamsim la syong klikti satya ban khot tender woodwood nakabenta ban shnapan baha yiki stadium bat yiki Indo Sports Hall kanang ban penthikna baka jingpen long yagani ka lempung yele kai jong kari hagani ka Jilla Meghalaya House nem arhajar arpuar kan long ka bajam bat kajing ekran juga mentan ini kalau bak sisnam siteng kajing du bakrau ini kalau tang seperti ini wala kata ngidang ya walk out ban pek ke bahatam nak bata kita ini mungkin ekran mentan juga kalau bak mentah apa ini jing sedang yang ban you ini covid apa ka India gue state kelawan yang kau dah tu berikan ka kontak game yang lang ben pelong semua mat kandak berking biang saya kalau tidak perkhat lah bentar ni ka tim professional dari walong ni bentar ni syong yang perkhat kita di game ini saya syong biang lagi di sini yang sedang ke NGOC ke meeting kawan chair dan chief minister buat hantar mungkin saya lagi yang percaya ni PD nak liam ka Meghalaya State Olympic Association bakal yang tapi jingnya trailang rengkat pengilayah keren dan support ke jing temu ke jing kuat ke jongi kalau belum yang di national dia berbaca kuat Henry bila sutu ban kendok yang kini gigi nimrei tang bangi bangi lah kendok ngidon kamu di ngidon kamu akan long successful di kita ke jing keren dan jing perham persyangking nak buat seperti pi ke infrastructure part ada mentang pi ke yak cepat pi ke jing keren pi sang mas stadium apa tura lah tei sesat artificial turf apa tura layak sesat ke indoor layak sesat outdoor ke indoor mentang ke GN complex outdoor GN complex nak mentang upgradation renovation layak konten ke indoor stadium kemudian apa kini ke field ground bertangin konten dah within 3 weeks pemban 97 something begini gigi borong ni nak lihat state government kaya tadi berpendang infrastruktur dan lagi orang ni wala katan orang bagi badan kam kalau bagi medal state kedai nam dai nak macam petang keren bagi apa konkret